Ane ilang-ilang tas sing rusak. Nah, kebit-kebit ane buku datang dini ngateng ngateng itu nanti. Ada apa buat pragat bin ngrebah lirik ni? Bisa jadi sedawan yang kuang ni. Ada ni kuang. Ah, ini kuang ni asal. Kuang, aduh, biasa lah. Biasa itu revisi ya. Ini, ini. Didian ni lagu sing ada tanpa orang lain yang menolong lagu. Oh, oh. Diri sendiri, inspirasi. Didian ambil orang lain lah. Magaé di Sukawati kan, magaé di Sukawati ajak kurenan ngaé lagu dia. Mana di Sukawati magaé? Magaé ajak kurenan bareng medagang es kawut mungkin lah, udah enam Oh, waktu di Patung Bayi itu. Tuh. Oh, tuh beli dagang nasi itu aja tuh. Oh, Patung Bayi. Patung Bayi tuh. Dengan Patung Bayi. Dengan Patung Bayi itu kan? Oh, itu kan, itu orang. Ngontrak sing ada mana lut medagang aja nah. Masa? Sing ada apa? Ngam main jumah, kadén jumah. Oh, kadén jumah. Ngontrak sing jumah. Ngontrak sing, ngontrak lén, sing ada belanja, sama. Oh, di Sukawati, beli gedean tuh. Oh, kulo amak genap mereka tuh lain sih. Itu lain sih tuh. Main lagu sih tuh. Itu main lagu. Lagu apa kan? Itu lagu nyang itu namanya. Oh. Ambil belakang sate gitu nih lagu. Man belakang sate? Ah, ini nggak sate. Ah, waktu itu udah kayak tuh nah apa ya? Apa? Itu main lagu gitu yang ini. Ada mana inspirasinya dan adatnya? Hah? Ada mana adat-adat mana inspirasi? Ada. Pas sedang nggak montor itu, Cuk. Nggak montor tuh liu mana inspirasi lagu. Pas nggak montor? Mungkin caranya. Ah, ada aja satu lah, lain. Langsung ngoyong. Oh, saya udah kamu lu apal. Oh, apal, apal berarti. Jangan ke cuma hilang tuh. Nah, paling kapan dengan kamu itu, jadi rekam kan, gua merekam. Oh. Pas sing sa. Oh, sing. Nah, komentar sih, Budi. Aku ada rilis nih, Kak Siki. Kenapa ya? Lagu religi nih, kok. Lagu kenapa ya? Lagu bapak, ibu dulu nih, kok. Ibu. Oh, iya. Oh, iya. Apa kok ibu itu? Iya. Ibu. Iko satu album sebenarnya, kok. Oh, satu album. Tan rilis ya, onyang nih, kok. Oh. Iya. Ampun, pragat. Apa nih? Lagu-lagu nih, sampai. Sampun nih, kok. Sampean sampun. Wah, enggak. Satu album nih, kok. Album. Niko kan rilis pertama. Tuh kan rilis, Ki. Nggih. Ibu teh. Nggih. Benar akeh nika lagu nika. Oh. Kenten video klip siki nika manten. Nggih, nggih, video klipnya. Iki serang adik-adik tiang. Oh. Dia nggak klip sih. Iki bapak ane ana ngai video. Ada ngai klip nika. Anak dia. Oh, videografer. Itu kan pandangannya itu. Ah. Ibu tuh. Oh, ibu. Kasar bedik kan ngomong kalau misi gitu nah, kalau aku sing nyak mukanya nung sore mukanya kenten. Oh, ibu doang itu ibu teh. Oh, ibu. Musiknya ini tuh. Oh, apa nih ya? Oh. Ada yang lain gaya nak klipnya? Ada yang lain gaya klipnya? Ah. Bapak senyak nih, guys. Yang endang senyak gas sekarang. Oh, cek gas, men. Gas, men. Ah, cek semangat. Masih jagonya ada, oh. Videografer bukan ada. Samian nih, kok. Ah. Yang klipnya adik tanya, Mak. Klip apa ya? Lagu dia. Oh, lagu apa ya? Aduh. Oh iya, weh. Ah. Yang ciptaan Beli Hansa kan? Oh, nika ciptaan bapak single pertama tiang. Ah. Ciptaan kedua tiang nika. Oh, itu, boh, yang aku bilang tuh. Makanya saya ada penyanyi ngening lagu dia tuh. Ganteng gitu. Orang mana? Oh, aduh sih. Anak tiang punika. Aduh sih penerusnya. Tiang iseng-iseng nika. Oh. Tapi judul itu kita apa? Senang Sekayang Kaya. Tahu tuh Senang Sekayang Kaya. Kan pada klip itu kan? Itu baru. Nika dereng nika. Yang ada klip itu. Klipnya ciptaan tiang nika. Apa tuh judul? Sakit Hati. Aneh kan? Niki tiang nika. Musiknya kan? Iklan. Oh, iklan. Udah kan ini? Warung sana? Iya. Itu dah yang tak bilang. Ah. Yang ambil gambarnya? Ngambil gambarnya? Adik dia. Oh, adik ya? Iya, adik, niki adik. Anak misan, adik misan. Niki satu rumah. Satu rumah ya, ini cak ada yang aja lah. Nika mak video mangkin senangan teh. Oh. Iya. Tiang. Adanya, ada sekarang? Meja, Bu, meja, Bu. Meja, Bu. Meja, Bu. Oh, nah, nah. Nah, nah. Kamu itu kayak orang. Nggih, nggih. Ayo. Itu, itu. Mati ya. Ada buat yang kering ini, yang, Ini lagu kéné, orin, Pak. Pak, yang lagu ini, Pak, kan, Pak, gitu. Kanggoang, Pak, nih. Masa sih kanggoang? Masa sih kanggoang ya? Ay, kanggoang. Uli pidan tuh gending. Niki? Hah? Uli pidan tuh gending gitu. Yang paling pidan mun gending. Uli pas bapak anu gending. Gending, gending. Oh. Ingat, ingat bapak. Tongsok-tongsok, timpal-timpal itu. Oh. Tongsok timpal-timpal. Coba kadang dari sini terus ya. Oh, girang nyemak nata bapak nih tinggi. Yén tiang idang rasane jani. Idang bedik-bedik tuh sih ya. Persis ban dah. Oh. Persis stand ya, artinya mesti lagi ya, idang san. Tinggi aja nah. Tinggi udah bapak nih. Oh, soalnya gini lagu bapak Lino pernah malu nggak bes ngencot. Oh, bes ngencot. Tinggi. Ini kayak wah kene nih. Yang lagu nak kan misalnya petinggi, tinggi, ling malu petinggi. Oh, ling malu petinggi ya. Apa balu nih? Orang bicara transmigrasi ya. Aja gena. Nah. Ada lagi, nangis, nalekat di hati. Ngono, ngono. Gitu. Bim nek ipi dan kadung janji. Mari kita. Ketawa tuh lagu-lagu apa berarti ya? Yang 90% uning lagu apa? Wih. Kan lagu baru nih uning dia. Yang lagu baru nih? Iya, kok main kayak musik tawang gitu nih. Soalnya apa? Soalnya apa ngai lagu alit yang enggak di lu ngasih lagu nih. Oh, kita pendapat itu. So, nih. Apa lah lagu gitu misalnya. Terus, waktu masalah lagu. Ya, lagu Bali sing ini rekaman, Bapak? Tuh, enten, no? Oh, ini rekam. Iya. Oke, lagu liusan. Oh. Tuh, rekam, tuh, rekam gitu. Lagu Indonesia samian ampun. Lagu Indonesia nih udah. Iya, samian. Dari Jibo, lagu kenangan sih kawan. Oke. Lagu kenangan. Lagu kenangan. Lagu kenangan, lagu Indonesia. Punya lagu kenangan. Band Wo itu kan? Band Wo, lagu kenangan Band Wo itu kan? Ah, iya, biasa band 11 lagu. Sing kawan, sing. Lagu Bali pakai masih? Benten, berapa? 11. 11. 11, Bu. Terhapus aja dikit, di tes kari ini kan. Rekam lewat HP biasanya. Iya, rekam lewat HP dumun. Abang flash disk. Iya, niki lah. Niki Pak Tut niki. Oh, iya, iya. Ini mungkin? Tahu. Oh, panak ini Pak Mak video ini. Oh. Nah, halus kan ini ampun. Pokoknya halus ini ada. Videografer mah ada tuh. Iya, sing, ini semua ya. Apa? Backlink. Backlink. Ki bapak nak berdagang ini kan. Oh. Mana pengkudo nak ngerereh mriki. Nang kadang-kadang hati ini kok. Pak siap mengending. Kecuali ada nak orang sesaudan gitu. Barunya. Mungkin ya bapak nih kok. Undangan mesti saud mungkin kan. Iya, mau orang persediaan ini ngenen kan mau ada orang atau ini pidan. Mungkin ya. Yang mau undang-undang tanya. Terus niki ke, bener tuh, tahun yang lalu nih. Kerasa malah. Kerasa. Oh, ibu orang cerita. Nak sesaudan nih kok, orang. Terpaksa masih nih kok.